চুৰীয়া, বিপদৰ সময়ত পৰমেশ্বৰে তেওঁলোকক শক্তি দিয়ক আৰু তেওঁলোকক আৰু আপোনালোককো। এতিয়া আৰু হাওৰাঘাট ব্লক LRM staff আৰু কাৰণ কিয় Von Ingtipi, neli dak Howraghat block under along NRLM along Jibika Sukhi. Lasi nelitum pini ladak sai kedeng pon nangkok ke nelitum all cadres angbong pen non nelitum aphan angsong pen mane Awas Plus survey nangpaklem toi. Si la Awas Plus survey klembom ahut nelitum ajirpi lo, Kusu Sukhi Samili Kropi alangli mane la survey klembom ahutsi field along amatsi alangli menmen keso cholongloklo. Si apran dam-i nangjuilo. Lasi laso aputhaksi nelitum mane alangphan pini mane chikimo asai kedeng pon. Lasi laso chikimo asai kedeng pon alongsi neli dak ilitum along Karbi Anglong along kethe kiding CEM sir aphan neli lamthe si mane choningri alam pale kangtung ke lahenlo. Je mane laso sopi ahem asopo ta bihek lang, ahem ta keduk thektik. Lasi mane laso sopi aphan tangka asap sovet sitame kerap ponji aphan neli choningri kangtung alamthe ke lahenlo. Ako ison dolang, lasi nelitum aphan non klembom ajirpi marli do-an aphan sitame, all cadres atum aphan sitame nelitum non akam keklem gari longlo nelitum, scooty nangronlo, kejoi ahoklo. Jangthu anam kejoi nangpilo nelitum aphan, 500 chiklo ejon, lasi la 500 chiklo ejon vet ke nelitum dor-i-e, lasi mane chiklo ejon 1000 nang nelitum aphan la jangthu anam nangpipon nangji, lasi neli choningri alam ke la-an vet, kardom. যিটো SRLM আছে, তাৰ সৈতে জড়িত হৈ আছিল আমাৰ চামেলি ক্ৰপি নামৰ এগৰাকী পশু সখী, তেওঁ কমিউনিটি কেডাৰ। এই কমিউনিটি কেডাৰগৰাকীৰ মাজতে আমাৰ আৱাস প্লাছ 2024-25ৰ ছাৰ্ভে হৈ থাকোঁতে, প্ৰিলিমিনাৰী ছাৰ্ভে হৈ থাকোঁতে তেখেত এদিন প্ৰেছাৰ ষ্ট্ৰ'কত আক্ৰান্ত হ'ল। তাৰপিছত হাস্পতালত তেওঁ যোৱা 3 এপ্ৰিল তাৰিখে ঢুকাল। আজি সেই উদ্দেশ্যতে প্ৰায় 100গৰাকীমান আমাৰ SRLMৰ কৰ্মী আৰু কমিউনিটি কেডাৰৰ উপস্থিতিত আজি আমি হাওৰাঘাট উন্নয়ন খণ্ডৰ প্ৰেক্ষাগৃহত এখন শোকসভা অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। আৰু এই শোকসভাত আমাৰ কমিউনিটিসকলে প্ৰয়াত চামেলি ক্ৰপিৰ প্ৰতি শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনোৱাৰ সুযোগ পাইছে। আৰু এই কাৰ্যসূচীত আমাৰ তেখেতলোকৰ এই নিজা যিটো সংগঠন আছে, তেওঁলোকৰ মানে কমিউনিটি কেডাৰসকলৰ সংঘৰ সভাপতি মহিলা বাইদেউগৰাকীয়েও অংশগ্ৰহণ কৰিছে আৰু কাৰ্যালয়ৰ আমাৰ BPMৰ কাৰ্যালয়ৰ বিভিন্ন কৰ্মচাৰীসকলে অংশগ্ৰহণ কৰিছে। আৰু আমি এই সুযোগতে তেখেতৰ আত্মাৰ প্ৰতিও শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনোৱাৰ লগতে আশা কৰিছোঁ যাতে আমাৰ ভৱিষ্যতে তেখেতে, তেখেতৰ পৰা অন্ততঃ সৎকৰ্মৰ পৰা যাতে প্ৰেৰণা লৈ আমি হাওৰাঘাট উন্নয়ন খণ্ডৰ সকলো কৰ্মচাৰী আগবাঢ়ি যাব পাৰোঁ। ধন্যবাদ।